Utyo awene china kuchikomindwe nakumbako zinego nfama lukamba lwenyini lwe bamasaba kepile kabi china embinga ikwaganile we uli nafe kusazi china iti ukola chega man kubango kujina nafe isi sebana nga Paul ano china munganika ye bamasaba lunaku lwajendele tina kesi ule twajende bula Yesu anesubelenga olubitira bisubelenga okola ninabe byesize na bisule seno bawulo mbiti kale oberengo bisindika kuna kululirako na lero bigezamo inga byasuulizagire okabanga olemerako paka dawe doko iriwo reason oba aliwo kigira bitu bikina bibanga bisula mwirinde mtiena mwana mwese na bamasaba nasano kina munganika yefe ye bamasaba sisabana nga Paul kukubitsano kina munganika yefe ye bamasaba Chalero ngene kubiri kubitaga mu bunyipi nabi nabi olwekubeti kubako ni jimisomo jinde jibanga jeza ko mumu niyo china kusawa yibanga yolere sawa zibiri za chiro lunaku olwekiro no china echesi kubanga mbaletera ndikubaletera busa special report iri kuganika kunjiri yese bana befe bekana bazire nga abonegesebwa naddala baana babakirikolerera myaka gyekufuuka bamayi mudambo mugali nabi nabi mu Uganda muno kina nga wasire statistics nga nizigenda nga ninza kubanga ekuboolera obonera ddala nga ano kina mwinambo lyeffe kukiri ni libongo ligali nabi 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 naddala kuwambagana ni kukusa baana befe injiri kina kubanga kubalindamu ebyesi baana befe babitamo nga kwakumanya bigali nabi esi baana befe bagendera kakumanya ebyesi baana befe baliko kakumanya ninawo omuzadde nyange no kinoonya waba olinga okusaawa zizizi nga ninganika ninga nga wasire kote oba walangire ni mukana wengwe nyange no kina munzuka alimu enyanga ayida ate okikumanya ko niye saali daawe eso embeera ekina enabeere nga ngirondererako akagira namire kubanga embaleeta no kino eripooti no kina lunaku ekiralo luno kino kuwambagana ddala ni gamawulire gandi gesinza ng'esomamu nina ebikina byesi kubanga kubanga kwadabuleko mu research yesi kubanga kukola eripooti y'olunaku lw'ekyano kina ndikujamisa mu lupulupusi lwebalanga bati PM Daily lupulupusi ono kina PM Daily ate ng'esitori nsinza kubanga esharing nawe ku lunaku olw'ekiralo no kina yawandiikibwa ni munnamawulire omukugu okwamaano kina mu kirimba kyeffe ky'Embaale wese balanga bati David Mafabi. David Mafabi ono kina previously akolezagako ni lupulupusi lumanyikire nga Daily Monitor era mukulondera zisonga zifaanako nga zino zikiina aliko ni kifo SAW kengana embenga embaletere ripoti mwenye muti ndikuganika byose nasese mbako niyesimbanga nagitusire nabikina byesimbanga nalonderere ripoti eno kina erikuganika kutandika ddala erikuganika ku mukaana w'emyaka 13 omukaana ono webalanga bati Puliska mukaana Puliska ono kina masina kagali gege nyini nyini daawe naye ng'esaamira eyinza kubanga embaboolera omukaana ono kina we mu disitulikiti y'e Namisindwa w'emyaka 13 esuganikira ano kina omukaana ono kina nga bannamawulire baganikireko ninaye abanga abawa esitole yewewe abaluma ati afuna enda nga ali ni myaka 12 kimuziina nabi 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 kubanga libanga lisikubitiremu enyuma y'ekina lyosizana ya COVID mbeeri bakyewe esibikwama bigulawo mu masomero bakyewe boosizana bese abasoma ninabe basobosa kubanga beera y'essomero niye mukaana ono kina Puliska alaleka kusobolesa kubanga era y'essomero daawe lwekuba awenewo kina aba lubuto omukaana ono kina awere lugero lwewe ng'afunira enda byesaba abitamu kabyo babiira idaawe aluma ate afuna enda ng'ali mu kibiina kya P6 omukaana ono kina abasomerawo kina ku ssomero limanyikire nga Bumoni Primary School enamisindwa nga district Bumoni no kina eri kupi ni Magale otule Bumoni otiwire Magale ati omukaana ono kina aba mu kibiina ky'omukaaga esafunira enda yewe eno kina ate aba myaka busa abali myaka 12 omukaana ono aluma ati ng'afunira enda bigali nabi byesaba nanga bikyuka mu bulamu bwewewe kusookera ddala bazadde bewewe bamwisambaza bamusuula balamba ti ifefe ekyesokolera ekyebuswavu nabi. Hango ano shina kakuganawo dawe, bamudimisa hango, nga bamudimisile hango umutu omwangala kubanga amulabilila aba kuku wewewe. Nga numanyile bakuku ibebe bali ni gumoyo ni baguga basigale nga basule kuliko nandiye kudimila dawe, onadimile esinani, onadimile esikuku, nga mbeli naye akuyedele nabi nabe abasenge ukubika, ninga umukana ono china buzi bwesabitamo niyo bunyene buchina. Umusinde uwomuwenda aba naye aba basoma ne muchibina chidwena, aba naye aza kukola P7. Umusinde iruka ebumoni niye na misindo eri kupi ni Kenya. Umuntu lubala bijere bidwena bibili abengire, ate engire komanya niye sabazire da bewakayoda komanya kuni kutandikira kubanga odiya umusinde ono china dawe. Umusinde amudimako, nga amudimireko ingo bamusula, baba wamwisamba amusula, ate nga baba wamwisambile umukano muchina asigala mwibanga, era kukuwe nogatagata g'omukano muchina abanga amwangala, abanga amenye ninaye. Ninga numanyire embeera yebakuku, kuku naye yekudya ilomba bwilombi, naye aza kufuna kukyekukozesa ilomba bwilombi. Kyaza kuzulikana umukano ono abita mukubonabona kwegamani nabi aza kukola kubanga asala umwana wewe, ne kyekabindayi asobolesa kubanga asala omwana wewe ono kina, ninga asala omwana wewe ono kina ali ni bulumi bugali nabi bwesi abanga abitamu. Bulumi busooka ne kubona bakyewe besi asomezagire ninabi nga baze esomero, ninga iye kaliko nikabi iri kukola kino iri kuza esomero dawe, ate nga niye saali kaliko ade kaliko ade ni isuubi yosizana oba kulowooza ati aliirayo lundi azaabe nga asoma dawe. Eniyo n'omukana Priska w'emyaka 13 inyanga ekina oliko omwana akulumira ati buli lunaku ali nikukozesa siringi 2000 kuba nga adisa omwana wewe, kugula mabeere, kugula sabuni. Nga numanyire omwana baby ugana kogana otamba kotamba ali nikudya, ali nikunywa mabeere. Ati katane imbeera yo kina yabanga isidowerera Priska, ati Priska ono kali enyine dawe. Priska wendi kukubolerako ono kina kali enyine dawe. Kusinzirira ku kitongole kidwena kimanyikire nga African Development Initiative, ekyaweera eripooti kyaluma kiti mu disitulikiti y'enamisindwa bakaana bali agati egimyaka 15 ku 19 babasaale eboola 1,500. Kusinzira ku kitongole ekiki baana 1,500, bakaana 1,500 ne babasaale ne babalimi babaana mu disitulikiti y'enamisindwa. Ati nga bbiri awambire kifaananyi kino kino wakigobosere ibugisu oba oli ku baana benga ngenda misindo yabeere 1,500. Batu bakola research ba estimatinga akulumira ati inga mbeeri ina misindo wadiireyo batu 1,500, baana 1,500 babasaala ng'enyanga yekuluma eti bakikola bulayi kuba bamayi ba teenagers baana babasaala nga bakikola kufuuka bulayi bamayi bakiriko nibidambisiwamu bidambi biti ekuba nga asaala nga ali mayi omutuufu. Ina misindo baliyo baana 1,500, ati itebamu ibududa baliyo benga, enesironko baliyo benga, naye nembaale baliwo benga. Nga witebere mu bulayi baliwo benga nembaale, Ibulambuli baliyo benga, nemanaafa baliyo benga. Nga beeri nemisindo yabe na 1,500, kitegeeza yo estimate kitegeeza kiti buli mu district inamba egendera awo enewe titititititi kino yeba baana babasaala nga bakikola mu myaka mituufu gyekubanga basaaliramu daawe. Omuntu nyala witeeba oti emyaka mituufu gyekusaalirako nigiri aliye naye. Ffeffe mu Uganda kuli n'ebipimo byetusikuzirako. Inga bipimo byesi batu basilila nibili aliye naye inga mbeyili umutu amalile lisoma, inga mbeyili umutu atulile mulisoma afune kyekukola wakibone, inga mbeyili umutu ate singa ali myaka nga 2 esayansi iloma eti ate si myaka 2 kwa 3 wokina umutu aba ni gamani gamala kubanga asindika umwana. Ekusinzira ku kitongole kino kina cha ku kitongole kyesi kusomere kino kina cha African Development kino kina bakukulomera bati baana banoki babitamu kubonabona kugali nabi kwesoka bonezagako dawe imbeera yesi baana bano kina babamo keganisiwa umutu obulijjo dawe akaba eti kitongole nakyo kigezako nenga kyolako kyabako niyesi kibanga kiremerera. Kusinzirira ku Dr. Stephen Masai nga niyono District Health Officer wena Misindwa aloma ati Namisindwa ipasenta y'abaana basaala nga bakikola hagati y'emyaka 13 ku 16 bali bitundutundu 43%, bitundutundu 43%. Aloma ati batinde jimadha bano kina oba mayi bano kina bizibu bigali nabi byesi babitamu naddala nga bali bwidwaliro, ate baana bano kina basinga nga bafuna ezinda mu maka gesi bazoweremu esi abeere ni baba we ni maawe babadimisayo, baba wamudimisayo ate nga baba amudimisire kitegeeza ani kuza kukwalika nga kikusobosa kuza akwalika ani kumenya ni kuku wewewe wakibone nga pawenda afuna omusezi ogundu namwira nga ali lubuto lwekubengo bamusuule. Baana bano bizibu byesi babitamu bigali kisokera ddala ebwidwaliro baliyo ni lutalo lugali nabi besi babitamu kuba eti bakikola bulaida bandi babakala biso baana bano kina bandi bafwanga bali kusaala abaana bano kina bandi abasaala kyesi basawo balanga bati premature babies oba premature babies lusasaala omwana asalire ku myezi 7 indi batemu babimbirire batemu famba babimbirire batemu incubator babimbirire oza kukatusayo kwa 7 zo kina niyo nokole kole katu kokole katu kafuka mu muntu kachiri kyangu ade dawe. So niyo imbeera iriwo inyangeno kina imbeera ikina niyo no ituseko mutwe ituseko lizune kumutwe baana 5,000 bakana 5,000 Inamisindwa be bamanyireko bamanyikiwireko 5,000 hagati y'emyaka 13 10 ku 16 ne bali babana nakisinga kwewunyisa nikiri ali enayi bazade basinga bugali nga mbeera mbirisire bambire museze omusalamu omwana basi ibe bazade bafuna kyawe nga bafuna kyawe kabafayo kubona nebula mubo omukano no bukuza kwa butyene we baba okulomba oti mupe milioni 3 mwonekesera omukano wese wodie osokole business nebula mubo omwana wowo bulikuza kuba butyene kisoka wamudimisirengo museza wesu museza omwere buvune buno kina esuganikira museza rusadimire oba wambire waboyere ekikinana kiriwo nga mbeera kikuboyewa mwateserenge famire mwafuna ekimufuna omuseza ndamalire erukire akulikere omukana wo naye wende wadimisire omukana gana notiza omuseza wo kariko niye kutandikira dawe azamenye ni kuku kuku wese alikuzayo nayeye bulamu bwekwiyiya bwiyiyi. So ekira niyo imbeera yesi Yesu sirira wabona dalanga bigali bikibanga bidambamo nabi nabiko aho eno kira niyo nesikuza kolera kuzisonga anze wokinanga mwasiriri kitufu bana befe baminya kitufu bana befe kabawulira kitufu bana befe isambo bolenyanga babanga bambazi group bolenyanga babanga bambazi group newe omuzade waiteba mukino wakola kimala kubona oti. Umwana wowo umulinda bulayi kumuwonesa gana kayama. Inyanga ino chinabona kwamile mumwaka gwepalo esuganikilano chinakuli ni babana bandi bachigobolezaga ninzingo da kwama baza kuchina engoma paka inyanga eno bachigobolezaga ninzingo dawe, ne umuzade waikala wasila otu umwene akeze akaba ni ripoti ku polisi akuna ochikukubizagayo dawe. Kweli ichi china kyogesa chi ichi china kyogesa china kusinzira ku minister wa state kubya planning nga niyono werugosi Amosi Lugolobi aloma ati teenage pregnancies oba baana kubanga bafuna zindanga bachikola isonga china kereyano china mu Uganda mwonyene dawe, isonga china ili worldwide. Aloma ati era isonga eno iretera government omukana kufuna enda ng'akiri injeri yesi government imuspendingako mukumulabirira ingali nabi kusingako mayi wiyolere bulayi lwekubeti omukana ono china anyala kakusala bulayi dawe wachitegere. Kusinzirira ku ripoti yesi ya National Planning Authority ni bitongole bya mu Netherlands baloma bati mu mwaka 2021 abakulomera bati injeri yesi baspendingamu mukubanga balabirira ba teenage mothers mu Uganda yaba engali nabi, yaba engali nabiko mapesa gesi government yatusa mu biseera bichina mu 2021 ese bitu byatabukire moti jukira tukaba mu COVID ati bana befe babengo so imbera yachuka nabi wachibone. So inyanga eno china nga wasiririre ebakuloma bati nga wasiririre reports za mayo bakuloma bati ano china mu Uganda kupi bana bagwa mu buzibu buno china bagali nabi bakuloma bati bizibu byesi Uganda efacinga lwekubeti bana bafunire zinda bakirikola bigali mulimo ni kufa mulimo ni kufisa bana bene bese kusala kesi umuzungu alanga ati mortality ratio ingali nabi omwana uli agati emyaka 13 ku 16 ngafunire nda agati wechino nyoyite boto chineka kuganika komambe ba 17 18 kunine ngaji kendi kolometi kiririgo dawe ibi baba basemberere kurwanisa ne bano 13 ku 16 baba ni bigali nabi esi mubiri gwawe gwitaga bakuluma bati mubana mitwalo 10 babasalika mubakana abo china bali agati emyaka 15 ku 19 13 16 mubana mitwalo 10 babasalikana bana 336 bafu bana 336 bafu ku mitwalo 10 zera bana basalikana mubakana abo china bana 336 ne bafa ate ngeresho china yadimire kwama mu mwaka 2018 paka inyanga enoki muzungu ati up to date nga buli mwaka buli ku mitwalo 10 je abana basalikanire hagati eba mayi bali hagati yeji myaka 13 ku 19, that is teenage age, bana 336 baba bafi kilomanga babere mitwalo 2 basalikanire 336 times 2. Nga babeere baana 300 basalikanire 336 times 3, niyo obone injeri yesi bulamu bubanga buli kugotawo munjeri ikali indayi dawe. Ne nga wasililila anze uchina fe muzi community zesi kufamene kubanga kumenyamo bitu bigani nabyo byamirako kubona kuti ripoti singa zichina zigwawo. Imbeera yesi bana befe babitisewamo kusinzira kuba kugunga ne bakuganika bakuluma bati injiri yesi bana bekana babitisewamo kerinda idawe, naddala bakana babolere emyaka gyekulabuka gyebakuganikako 12 13, bakana babana nikekulabuka lwekuba batandikire kusulukaga mabere. Ati katane babako ni butu bwesi bigombagombaga mabi. Olusi omukana akwigomba lusi kudya kobusa akachapati konyine kati ne baba itafisa ni kumulombako busa kuza kumulombako busa akachapati konyine kanasobola dawe. Ne kachapati konyine kweli nze nombe baba kachapati ne pola akuba chapati pola kanya hapa chapati ate ndipo onadiyapa do pola obusa chaleyo ezodi mugambo ezodi indi onadya lundi busa paka enyanga enola obenga osasula iye obenga osasula. Abaana befe bano baliko ni challenges zese bafacinga ziri personal, inga mbeera akazinyumizako mayi wewewe pawo chesi mayi we akumuye dadawe. Omwana alumene mawe ati mayi ndikuze masaba kugana kuzi pads kanaza kuteba baba we dawe mwesi gusoka atebe mayi amukalire amuluma ati kalabizini. Nako kalabizini alikuze somero akukalabizini lusajeme nikuze somero wakibona inyangeza yola wadiyanga omwana ono abalamu. Nenga nange nikireko nipita kanyangu lyako butu lwesi ati lwesi amala amulomera ati pap basi zanga bali sensitive ku bintu bikina ezalet mangugo amugulire ewabanga afunire kijinji amanyira ata nga nabere naganizagire no nangulizagire anagulizagaza busa powder inyanga enola yekubisasula. Kitufu masomero gefe gano galimu career guidance galiko ninje yese gagisa mu bana befe naddala kukolaga bitu nga reusable pads zino kina zese bana banyabakosa bamala basingako ne omukana olukuzo woli mu myaka 15 16 ayo kino ka feeling comfortable kubanga ni singe zinaanikire zinaanikire kume ndi ndikozese abonanga wakibone cyaza kwabanga cyamira mu bana bano kina kubanga kuba buseti butu buno kina bubo basikiriza budambi buno kina bwaberenga bubadumba mu bizibu byose bandiyakire kubanga baleka kufuna dawe awe no kina kuchikumino na kombako zinego nfama lokamba rwa masaba kulume tukusaza nyini zibisha kuza kubayo ni report jindi yebyebulamu iza kubanga kuletewa ni ochafe Wycliffe Namunyo aza kubanga akuletere report y'China yesinda akuberenga akompayiningira atuza kubanga onzigata kona wewe ulianza China osobolesa kubanga organic radio nanda sana China umbolere China kinyene nyine kisi bazade.